Ku chavelela swi ya emahlweni endzhaku ka rifu ra meyara wa le Emalahleni Lina Malatji ni nuna wakwe Iseu Malatji. Premier wa Mpumalanga Refilwe Mtsweni Tsipane u te Malatji a ri na vuswikoti byo rhangela laha a twela vantshwa ni ku va rhandza swinene. Malatji u love eka nghozi ya movha kwalomu ka awara ya 10 matolo. Movha wa vona wu tlumbane ni xibebe laha muchayeri wa xibebe a nga lova kwalano kasi va ka Malatji vona va love exibedhlele hikwalaho ko vaviseka. Nghozi leyi yi humelele epatwini ra Verina ehandle ka Emalahleni. Malatji a ha ku tlhela a hlawuriwa tanihi meyara wa Emalahleni eka nhlawulo wa mfumo wa miganga wa lembe leri nga hundza wa Hukuri. Hi le tlhelo Malatji wa 55 wa malembe hi vukhale a ri xirho xa huvonkulu ya ANC eMpumalanga. ANC yi rhumele mahungu yo chavelela eka ndyangu wa ka Malatji. The family of Malatji was traveling on their private car, and unfortunately, both of them succumbed to their injuries. And these are very sad news that we are communicating and informing formally the Mpumalanga province and also the community of Emalahleni, because Mamlina Malatji was serving the second term as the executive mayor of Emalahleni, and she's also the PEC member of ANC in Mpumalanga. They lost their life due to a head-on collision as they were traveling back to Malahleni coming from KwaNdebele. Mamlina has been the mayor, and she served both at Emalahleni and the district as an executive mayor. She has been the pillar of Emalahleni in terms of making sure that service delivery moves forward. You know that she tried very hard, and also making sure that she took care of those that are needy. Most of the families during this Christmas, they would remember her. She was busy also giving to the needy.